Worship sungah i van tampi zang dingin ah ka na um maw a, bang hang hiam cih leh i late pen Pasian thu um lo, Pasian a thei lote phuah hi peuhmah lo in ah, Pasian in ah a zat mahmah, sathau a nilh, Pasian i humop kammal tawh a kizom la ahih manin ah, la i cih tak ciangin ah a Pasian thu mahmah zong a sim kawmkawm, a ngaihsun kawmkawm i hi a, a la kammal mahmah zong ngaihsun leng Lai Siangtho kammal mah hi in ah, a thute, a kammalte, a malte a kual i et tak ciangin ah hoih mahmah le thupi mahmah in ah, hih i late in ah upna dang, biakna dangte in la a sak uh ciang ahih leh amau i lunglenna, ahih kei leh amau i nopsakna, ahih kei leh a galmat samat ahi zongin ah la tuamtuam cih bangin ah amau zong na na nei napi in, tuni in ah ei i late ahih leh a nungta taktak Pasian a phat, i phatna, a nungta taktak Pasian i biakna ahih manin ah i late zong hoih in i lungsim zong hong sukha in ah, dam lote a ding zong damna a ngah tampi om ding a, lunggim suakta lo mite in zong hih late a sak tak ciang lungnop suahtakna zong tampi ngah ding hi ci-in ah ka na um a, keimah mah in zong haksatna ka tuak ciang ahi zongin ah, lunggimna ka tuak ciang ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh ah ka lung a gim luat ciang ahi zongin ah, hih Pasian phatna late sa in ka omna panin ah Topa ci-in ah hih phatna late sa in ah, lungnga in ah, hih late tawh ka kizop tak ciang, aw, Topa hopihna late tungtawnin zong ka zak hun tampi om hi. Tua in ka pumpi ka kha hong nosuaksak in, tua in ah kei a dingin ah ka lungsim hong nosuaksak in, hong thakhauhsak in, Topa tawh kizopna ah kim le paam ah thu le la tuamtuam a gingta phial ahi zongin, tuate sangin Topa nangmah hi ci ei ci-in ah i late tungtawnin zong Topa in hong hopihna tamveipi ka za khin hi. Tuni in ah phatna biakpiakna sungah i kihel tak ciang, midang a phat le midang a pahtawi hi peuhmah lo in ah, a nungta Pasian, nang hi ve teh aw a lian, nang hi ve teh aw a phat tak ci-in ah Pasian i phatna ahih manin, tuni in ah na phat Pasian pen lungkim mahmah in, tuni in ah na biak i Pasian pen lungkim mahmah in ah, aman nang a dingin ah, aw, ka tate in kei hong phat, kei hong pahtawi, ka tate a dingin zingvai ka hawm ding hi, ci hi. Ute naute, i tate ngaihsun dih ni. Khatvei zingsang khat, kei nitak lumak ka hih manin ah zingsang khat in ah thohak hing. Zingsang nai 3 nai 4 pawl ah lum pan ka hih manin ah ka zi le ka tate thawh ciang kei ka ihmut nop mahmah laitak hong suak. Ka tapa Benjamin pen a thawh ciangin ah hong sam ahi ve, ka kiangah lum. Papa, papa cih pen ken phawk lo ka hi ve. Ka phawk loh tak ciangah amah zong hong pai phei in ah ka maitang pen pheksa hong bengsuk. Ei pen ihmu nuam a sa mahmah kim lai pen ka tapa in ah ka maitang pan ah pheksa hong bengsuk in ah amah nui e. Ahi hangah ei pen ihmu nuam mahmah lai, i maitang kibet tak ciangah bang a le ci toto. I mai-ah i tapa nui he ei hai. Bang a hong beng na hia ci. Amah nui hong no ahi ve leh mite. Ang ka tapa in ah ka ihmut nop mahmah laitakah ka maitang hong betsuk sanga Tua ka hehna sang ka tapa in ah ka maitang panin ah hong bet khit ciangah hong nuihsan pen ka mitkha tua om zaw ahi ve. Tua in ah ka hehna damsak zaw in ka tapa itna in ka hehna sangin ah lianzaw ahih manin, aw Ben, banga bang hon nei a? Ka tapan hong pai. Amah pen pau tel nai lo ciangah hong kai in ah, zikhiat i ta hong in ah hih hong laksak in, a TV remote la in ah hong honsak in, ama deih teng hihsak in ah tua khit ciangah kei lum kik ahi ve. I tate na leng in, mihing i tate na leng in, i tungah bangzah takin ah hong ciang paten nuten kimaisak zo hi. Tuni-in ah bangzah takin ah na nuntakna sungah na haksatna, na gentheihna lianin neuin om hi mah leh Topa in nang ading maisak lah khat zong nei lo hi. Na siat mahmah laitak nangawnin zong Topa in nang adingin ah maisakna na mai-ah hong koihsak khin hi. Genthei na kisak mahmah laitakin zong Topa in nang adingin na mai-ah gualzawhna hong koihsak khin hi. Lunggim kisa in ah khitui naptui luangin ah zanin ah ihmu thei lo in ah sun tawh zan tawh na lunggimna hangin haksa thuakin ah na om laitakin na mai-ah Topa in nang adingin gualzawhna hong koihsak khin hi. Tuni-in ah nang adingin hong zawhsak khin Jesu in sem khin, zo zo hi ci-in ah singlamteh tung panin ah a zawhna hong pulak khin ahih leh, ute naute, ei adingin ah bang hi nawn ahi hiam? Topa phatna sungah nuamsa in, aw Topa, nuam lua ing ei, tuni-in ah kei adingin hong sepsak khin ci ei. Ka innkuan adingin a sem khin ci ei, Topa nuam ung ei cih ding lo ngal a dang om loin Jesu hong tatkhiatna sisan umin, Jesu aw, nang hangin ah kei Pa tawh innkuan khat hi thei ing a, nang hangin ah kei hell a lut ding kim lai, vanah a lut thei ka hi a, nuam sing maw Topa ci-in ah nisim naisim i hihna khempeuh ah lungdam ko-in ah Topa maipha i zon ding lo ngal i sep ding bangmah om lo hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah tua Topa hoihna, Topa in a thakin hong telsak kimciat hen la, na nisim nuntakna, na haksatna le na gentheihnate sangin ah Topa hong ngangvanna lianzaw hi cih na tel mahmah nak leh Topa in na zingvai hong hawm den lel ding a, na lunggimna, na gentheihnate sangin ah na lungdamna a lianzaw hong pai ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Elisha in ah Israel-te adingin ah na semin, Syria-te in ah Israel mite tawh kido dingin ah vaihawmin ah, hih mun panin ah Israel-te do leng zo ding hi hang. Hua munah pawlkhat in do ding, hua munah pawlkhat om ding ci-in ah, Syria-te in ah panmun la zihziah. Israel-te in thei vet lo. Israel-te vulh le vai suak dingin ah i Syria-te in vaihawmin a om laitakin Pasian nasem Elisha tungah Pasian hopih in, Israel kumpipa kiang pai inla gen in, na galte uh Syria-te pen tua munah om hi, tua munah om hi, tua panin a hong kap ding a, Israel mite na gam uh vulh le vai a suaksak dingin thauvui thautang kigingkhol hi. Tua ahih manin ah pai inla gen in, a cih tak ciang Elisha zong pai in ah Israel kumpipa kiangah, "Ei Israel kumpipa aw, i galte ahi Syria-te in ah tua bangin ah, Israel gam buppi zansak nadingin ah vaihawmin ah galkapte tua mun tua munah panmun la hi," ci-in ah a gen tak ciang Israel kumpipa in a galkap teng panmun hawmsak dimdem in ah, tua munah tuate om hi, tua takah pai kei un. Ahih kei leh tua munah tuate om hi, tuate pen tua ci kap un, ci-in ah kumpipa in a nasemte tung gen hi. Tua bang gen tak ciangin ah Syria-te vaihawm, galvai khempeuh, gualzawh nading khempeuh pen amau adingin ah bangmah kizang thei nawn lo in ah, kumpipa, Syria kumpipa a hehsuak lua ahih manin, ei sungah kua hi peuhmah hiam? Ei sungah bang hangin ah Israel mite kiangah i thusim khempeuh kigen hiam? I galte hi lo hiam? Ci-in ah Syria kumpipa in a mi teng mawhmat mawhmat thu sit kei in a om laitakin, khat in bang gen hiam cih leh, kumpipa aw, hi peuhmah lo hi, tu-in ah na ngaihsut pen hi peuhmah lo hi. Israel-te sungah Pasian mi khat om hi ci e. Pasian mi khat om hi. Tua mipa in na lupna a na zi tawh na kam kupkhop na leng uh thei-in, tu-in ah i galzawh nadingin i vaihawm khempeuh zong aman thei ahih manin Israel kumpipa tungah report pia hi. Tua ahih manin en gal a lel den i hi hi, ci-in ah a gen tak ciang, va pai un, va man un, koi-ah om hiam, ci-in ah a gen tak ciang, tua munah tua man a om hi ci report kipia ziahziah. Kumpipa bang ci hiam cih leh, va pai va man, tua mipa ka kiangah hong tun un. Bang hangin ah kei i gualzawh nading panin ah hih mipa in hih bangin ah na sem hiam, ci-in ah ngaihsun ahih manin Elisha man dingin ah galkap tul tampi kuansak. Zingsang khua hong vak. Elisha nasempa tangvalpa zing hong tho. Zing hong tho in khua hong dak leh a kim a pam khempeuh ah galte bekbek, sakol leng tawh, thauvui thautang tawh dim zihziah. Tangvalpa a lungkham lua, cih nading thei lo. Tua hi leh amah pen bang Pasian mi hi lo maw? Pasian mi hi lua. Pasian a um hi lo maw? Pasian um lo ve aw. Elisha tawh kikhawl ngekngek. Ahi hangin ah ama muh pen leitung Syria-te galkap bekbek a kim a pam ah mu in ah lungkham in ah a om laitakin, tuni-in ah ute naute, i nuntakna sungah tangvalpa bangin i nuntakna ah i kim i pam ah haksatna bekbek i muh laitak hi a, lunggim singimna le dipkuat patauhna bekbek a om laitak, leitung khuahun luanzia kikhelpi in ah kikhel laitak hi a, i omna USA leitang mahmah ngaihsun leng, cikmah hunah i zak ngei loh, Malaysia i om lai khawngah i tuahtuah thu pen Malaysia a bangin ah USA hong pian tak ciang i ngaihsut kilamdangin, aw, nidangin ah hih bang thu a om ngei lo Topa, ko ka om uh tak ciangin ah hih bang piang sese maw, ci-in ah Pasian i mawhsak khak hun zong om kha ding a, tangvalpa bangin ah tuni-in ah i muhna khempeuh lunggim singimna bekbek, i innkuan vai-ah, i mimal vai-ah haksatna bekbek i tuah laitakin, Pasian nasem Elisha in, aw tangvalpa, ei ate mu lo na hiam? En dih ve. Tam mahmah, amau a sang ei ate tamzaw hi lo maw? En dih ve tangvalpa. Tangvalpa in, koi-ah om hiam sia aw, ken mu thei kei veng e. Elisha in thu ngenin, Topa, tangvalpa musak in, musak in. Tuni-in ah leitung ading ahi zongin ah, i kha ading mahmah ahi zongin ah, i muh nai loh i mai-ah thu lian tampi om lai-in, tuni-in ah i muh ciangciang, i kalsuan ciangciang ahih leh hih ciang tawh lungkim ding hi loin, kha thu ah, taksa thu ah hih sangin ah a pungzaw a zaizaw dingin ah Topa'n nang le kei hong deih ahih manin, mite nopsakna teng, mite gualzawhna teng, lungdam ko pawi ah pai, thu ngen, lungdam ko lasa cih ciang bek hi lo dingin, nang mahmah le na innkuan sungah Topa'n a zek a zang ding ahi zongin, lungnop suahtakna, cidamna, thahatna khempeuh khempeuh nang ading Topa in hong koihsaksa ahihna tuni-in ah hong telsak, hong phawksak nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Nasempa tangvalpa Topa in a kha mit hong honsak tak ciang Syria galkapte sangin ah a kim a pam ah vantungmi galkapte na na ding zihziah. Na na ding zihziah nung a mai-ah galkap bekbek, vantung galkap bekbek a muh tak ciang, aw, ei a dingin ah lau om kei ei, lungnuamin om ni ei ci-in ah lungnopna pen tua panin ah aman hong ngah hi. Tuni-in ah dena i la sungah om hi. Na geelnate a sia om lo, lungdam nading vive hi Topa. Tu laitakin i haksatna khat peuhpeuh pen nang adingin Topa in a sia hong geelsakna hi lo a, nang adingin na mailam hunah a hoih zawk nadingin ah Topa in hong geelsakna hi citciat hi. Halleluiah. Halleluiah. I haksatna kigen ni ci leng pen nasia thei mahmah in ah ka um hi. I omna USA gam bill pen sah peuhmah hi. A masa in ah leitung ci le sa tawh ci leng i bill hipi penin i kha lam panin ah i cih tak ciangin ah tuni-in ah i omna USA leitang mahmah zong Khristian gam ahih tei hangin Khristian lo biakna dangte pen hong hat mahmah, hong hat mahmah ahih manin ah biakinn sungah kisimmawhna, kiluh a, kibawlsiatna ahi zong, a pualamah biakinn tuamtuamte ahi zongin ah biakna dangte pen hat mahmah hi. I omna USA leitang mahmah zong tu laitakin ah i kumpipa, i president pa in ah hong hung mahmah ci ni, vang hong pia mahmah Khristiante. Tua lo khat dang hong kah leh bang hong piang ding kigen thei lo USA leitang. Bang hang hiam cih leh Khristiante a simmawh nuam pen mi a tul a thena nak tam lua. Ei a leuleu ciangah bang hiam cih leh thuak ding, upna tawh thuak ding hi lian mawk ahih tak ciangah hih pumpi gim ding cih pen ticha pauh hi mai ei maw? A thuak taktak ding ciang ci leng lah baih tuan lo ding. A gen a nop mahmah hang a thuak taktak baih dek lo ding. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho ompihna, denin Bible study ah zong hong gen khin in ah, Sawltak a lian 2na panin ah Kha Siangtho hong kibuah in, Kha Siangtho nasepna in ah leitung mite lakah na hong sep khit a kipan haksatna thuak zawhna, lungnopna, tawldamna, Huhpa Kha Siangtho ei a dingin ah a kicing takin ah Topa Jesu in ah hong koihsakin, Jesu hun lai ahih leh ama vakna ciangciangah na lamdang piang ziahziah, piang ziahziah in, mite in ah a damnop vua leh Jesu kiangah va zuanin, Jesu puanmong tep lawngin, a Jesu mahmah a inn ah samin, ahi zongin ah Jesu hun khit tak ciangin ah amah in ah a kicing zaw in ah a Kha Siangtho hong paisak in ah, eite huhpa dingin ah hong paisak in, tua Kha Siangtho in nang le kei a dingin ah na hong sepsak ziahziah in, thuak nading mun hong thuaksak, hong thuak zosak, hong thuak ngamsak, hong semsak, hong sem ngamsak, hong sem zosak. Thahatna pen Kha Siangtho in hong pia hi. Halleluiah. Peter. Peter nuntakna en tomkhat en pak lai ni in ah, Topa Jesu nungzuite sung panin ah James hong kithat hi. James hong kithah khit tak ciangin ah Peter pen thong sungah a na om hi a, Peter pen thong sungah a om zawh na lamdang a pian ni a zing ciang, gentehna zing ciangin ah Peter thu kisit ding ahih leh tu zanin ah bang na lamdang piang hiam cih leh, Sawltak a lian 12 a neu 7na panin ah, thakhat thu in ci, Peter gei-ah Topa vantungmi khat hong omin thong sung khempeuh khua a vak hi. Thong sung khempeuh khua vak. Kua hong pai laitak hiam cih leh vantungmi hong pai laitak hi. Vantungmi in Peter liangko lokin phong a, vantungmi mahmah in Peter pen a liang pan lok phong, tho in, tho in. Tua hi leh Peter in bang hih ding hiam cih leh, tua laitakin ah Peter pen thong sungah hih danin ngaihsun leng, thong sung pen khua zing kha ding, khatna. Nihna ah Peter pen zong gim ding ahih manin ah zong ihmu kha ding hi. Tua bangin ah oi, ei ihmut ziahzuah laitak un ah thong kikhehkheh, vantungmi thakhat in hong pai in ah, tua hong pai lam zong kuamah in thei lo. Thongkia ten kuamah in thei lo. Peter, Pasian nasem, Jesu a zui ngekngek pan zong thei lo. Vantungmite ahih kei leh tu laitakin ah ei a dingin ah na lamdang khawng hong pian ding ciang ei theih khol khawng zong kul lo hi ei. A sem ding pan a sep ding ciang hong sem ziau in, aman hun a sak ciang, hoih a sak ciangin ah hong kikhelsak in, hong sem in, amah i geelna ziazian in hong paipih ziau bek hi in ah, Peter pen Jesu tawh a kikhawl ngekngek, Jesu mahmah in zong a it mahmah, a kithuahpih ngekngek hi napi in, vantungmi pai pen Peter in phawk lo. Thong sungah om laitakin Peter liang pan vantungmi in lok in, Peter, Peter, tho in, tho in, tho mengmeng in. Peter pen a liang pan lok in ah bang ci hiam cih leh, manlangin, manlangin tho in, a ci hi. Thakhatin Peter khut panin a sikkhaute kitolkhia hi. Thakhatin ah a sikkhaute pen kitol hi. Vantungmi hong pai laitakin ah a pai lam pen kuamah in thei lo hi. Peter na lengin zong thei lo hi. A pai laitakin Peter khut pen kihen lai hi. Kiphel nai lo hi. Ahi zongin ah vantungmi bang hangin ah tua thong sungah pai hiam cih leh, Peter a dingin ah na a sem dingin thong sungah a pai ahih manin a sep ding teng bangmah in, kuamah in phawk kei ta leh a sep ding pen a sep loh a phamawh hi. Tuni-in ah nang a ding, kei a dingin ah Pasian in ah hong piak Hupa Kha Siangtho in na hopih khak loh laitak na lengin, na kamkuppih loh laitak na lengin, na mangngilh khak laitak na lengin zong, Topa'n ei a dingin a nasep pen khawl loin, Topa'n nang a dingin a vaihawm khat pen a tawp dong mah nasep dingin ah Topa'n na masuan hong koihsak in, nang a ding nasep lianpi Topa'n a sem zo dingin ah nang pen hong muang, nang pen tha hong pia ngiat hi. Peter aw, tho in, ci-in ah a liang pan lok in, tua tak ciangin ah thakhat in ah a kawlte kitat in, thong kongkhakte kihong in ah vantungmi in Peter paikhiat. Aw, Peter in ah ka mang hiam, mang mu ka hiam, hih bang pen a om thei mah hiam ci-in ah lungmangin om lai hi ci ni. Khat veivei tak ciang ngaihsun leng, Peter nuntakna ngaihsun leu cin Jesu tawh kum 3 bang kikhawlin, lumkhawmin, vakkhawmin, an nekhawmin, a nalamdang bawlte mu, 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 mu. Zan nitak a i cell group bangah bang ci, mihonpite kiangah Jesu in thu a gen tak ciangin ah gentehna tawh genin, a tel lote uh pen nungzuipite amau teng bek tawh om ciang sinpiah hoihtakin a gentel hi ci sese. A tua bangte na leng Peter in a na mu dikdek khin, ama kudai-ah a na tuak ahi ve. Ahi hang Jesu a om nawn loh khit, thong sungah Jesu ading nasem, Jesu min tawh na a sem Peter thong sungah a om tak ciang vantungmi pai phawk loin, vantungmi in a paikhiatpih tak ciang mang mu ka hiam? Lamdang sa lai zen hi. I nuntakna sungah a piang thu khat peuhpeuh i ngaihsut kik tak ciangin a beisa hun khempeuh ngaihsun kik hi leng, aw, kei USA khawngah hih bangin ah Pasian phatin ah biakinn sung ka lam ziahziah thei. USA leitak a nuam mahmahna gamah mawtaw hoih nono hawlin ah company mihaute kiangah na semin ah hih bangin ah ka len ziahziah thei pen, aw, ka mang ahi hia leh mang mu ka hia i cih hun zong a na om ahi ve. Bang hang hiam cih leh i neu lai khawngin ah i nuntakna niam lua mahmah. USA gama mawtaw 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 man tuang ding. Inn teng nih, teng thum, teng li, teng nga man sungah om ding. Company hoih mahmah, tua munah na sem dingin ah khasum sang ziahziah ding cih pen i mang sung om lo ahi ve. Siang gen leng i neu lai in ah ngaihsun kikkik hi leng, aw, mang mu ka hiam, bang hiam? Kei leltak bang hangin ah hih USA leitakah Topa in hong puak kha hiam? Jesu gupkhiatna a sang, a sang khempeuh adingin ah Jesu si a, tua a sang khempeuh ding Jesu si napi in a sang omin, a sang lo omin, a sangte sungah nang le kei i kihelkhak dan mahin, tuni-in ah USA leitangah a om ding, a pai ding pen a kisehna sungah nang le kei pa kha i hih manin a na tung, a na tung bek i hi ve leh. Topa geelzia, Topa nasep i cih pen eite zing vaihawmna tawh hi loin, ama zing vaihawmna tawh, ama director sepna tawh amah kalsuan hi. Halleluiah. Tuni-in ah i mimal nuntakna sungah Topa in nang ading hong sepsak, Topa in nang ading na masuan vaihawmnate khempeuh, lungkiat theihna tampi om ding hi. Ken theihna tampi om ding hi. Na lunggimna tampi om ding hi. Kim le paam pan ahi zongin ah, u le nau sungah ahi zongin ah, nupa sungah ahi zongin ah, innkuan sung mahmah thu le la tampi piang ding hi. Nang adingin a sia a geel ngei lo Topa hi. Tuni-in ah nang adingin ah Topa in a hoih in ah hong geelsak den hi a, tu laitakin na tuah haksatna, na lunggimna, na gentheihnate khempeuh zong ni khat ni tak ciang Topa in ama hoihna hong telsak nuam na hi zaw hi. Peter hong pai in ah, a neu 11na ah, Sawltak 12, a neu 11. Tua ciangin Peter in khua phawk a, mang a mu ka kisak leh a takpi na hi mawk. Ala, kei a takpi ka hi ve leh mang mu hi lo, ci-in ah amah le amah hong kiphawk in. Tua ciang bang gen lai hiam cih leh, Topa in a vantungmi kei kiangah hong sawl a, Herod in hong kimsak nading le Jew mite in gimna, Jew mite in gimna hong thuaksak nading panin kei hong honkhia hi, a ci hi. Amah pen a zing ciangin a thu kisit ding hi ta. Thongkia muh nei khat pen thu a kisit naknak a le khatna ah sat pen om thei dan hi tuak hi. Ei sungah zong Malaysia khong pan a thuakthuak kha om thei maw? Ina kigengen leng hun khat taw khong pual nei na sat khong a sa om thei. Thusit ding ahih nak a le sat thuak. Hih munah Peter in bang gen hiam cih leh, Topa in a vantungmi kei kiangah hong sawl a, Herod in hong gimsak nading le Jew mite in gimna hong tuaksak nading panin kei hong honkhia ngiat hi. Peter ading Topa geelna. A lawmte ama sih, ama thuak ma deuh in ah, kua kithat hiam cih leh James kithat in, a sih zong a man thei, a kithah zong a man thei. Aw, kei zong hih thong sung panin thu hong kisit ding a zong a si thei ding ka hi ve maw ci-in ah, amah bel kizo mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Peter te cih khawng pen amau Jesu min tawh Jesu hangah a si ngam ngiatte hi maw? Amah bel kizo mahmah kha ding hi. Ahi zong hih munah Peter in bang ci hiam cih leh, aw, kei adingin ah Topa in a geelnate hih dan ahi ve maw? Thong sung pan hong suaktasak in, satna, thusitna tuamtuam, ka mai-a haksatnate pan zong Topa in kei adingin ah zingvai hong hawmsak ahi ve maw ci-in ah Peter in ah nungtel kikkik hi. Tuni-in ah Peter nuntakna i et tak ciang, a hoih mahmahna zong tampi om in, a siat mahmahna, upna ah Peter a ginat het lohna zong tampi om hi. Tua mah bangin upna mah zong a khauhpai mahmahna tampi om hi. Bang hang, leitung mi in nungta lai ahih manin bangzah takin Jesu tawh a kikholh ngekngek hang, leitung lungsim lut thei lai hi. Tuni-in ah ute naute, nuntakna sungah, i sungah Kha Siangtho in na hong semin, i galpat dawimangpa in na hong semin, hih nih kikalah ei pen a nungta i hi a, tuni-in ah Kha Siangtho nasepna hong lut hun om zelin, dawimangpa nasepna hong lut hun zong om zel hi. Dawimangpa pen kongkhak hon ing ci het lo napi hangin amah pen a vangneu khat om nak leh amah a kihen ahih manin dawimangpa pen lut theih lut mawh in ah hong lut hi. Ahih leh tua dawimangpa hong lutna pen en bangci khak peuhmah ding i hiam? Ute naute, tuni-in eite ading na hong sem Upa Kha Siangtho i nisim nuntakna sungah hopih ding hang a, i innkuan sungah i kitangsamna, i lunggimna, i tate ading, i pasal ading, i zi ading, inn vai lo vai-ah i lunggimna, zum vai tuamtuam ah i lunggimnate khempeuh Topa apin, Topa in na hong sem ding a, a sep theih loh a nei lo Pasian in ah nang adingin 2026 sungah a lamdang na khat teitei hong musak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua upna sungah huaiham takin Topa in hong kalsuanpih ngiat henla, na upna mahmah zong huaiham lel inla, na kalsuanna mahmah zong huaiham lel inla, na kampau khiatna mahmah zong huaiham mahmah lel inla, uang kisa kenla paukhia lel in. Bang hang? Topa in sem thei hi. Na kam tawh na pulak khiatte a gah nang lawh ding hi. Na kam tawh na pulak khiat vai khempeuh, thu le la khempeuh nang ading mah ahih manin, tuni-in ah uang sa kenla, na kam tawh na upna pulak khia ziahziah inla, Topa in nang adingin ah zingvai thak hong hawm ding a, 2026 sungah a lamdang ama hoihna Topa in hong musak ngiat ding hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.